Okay, so hello guys. For this video, we are going to learn about the OSI layers or OSI model. So OSI model was developed in order for us to better understand the networking or data communication process. So in order for us to better understand the OSI layers, we need to go back to what is networking. So ano ang networking? So networking is basically the interconnection of devices to enable resources sharing. So we are aware of what is happening kung nakakonect na kita sa specific network. But for example, I have a computer and I have my cell phone here. So bisan to paday pangakon nga computer kag ang cellphone, if there is no networking nga matabo, wala hindi pwede maka-share sang resources ang duwa ka devices. So I have to connect in a certain networking nga or networking or ma-perform ko dapat sa networking in order for the one device to share some resources from one device to another. So in order for that devices to communicate with each other, kinanglan naton sang specific nga instructions para sa ila. Kay originally, ang aton nga mga technological devices such as computer and cell phones, hindi sila kabalo kung anong ilang nga himuon. So, wala na sila kabalo kung how they would perform. So that's why we need to instruct them. Tagaan ta sila rules, tagaan ta sila instruction in order for them to work on sa pwede nila himuon. So, ano ang tawag sa sinanga specific nga rules or instruction yung ginahatag natin sila. So that is what we refer to. So medyo na-discuss na natin sa previous nga discussion, this is what we refer to as protocols. So protocols, that is the set of instructions nga ginahatag natin sa specific nga device para mag-function sila the way that we wanted them to be. So, okay, so if we trace back to the history of networking and data communications, so before, ang wala pa sang specific nga ginasunod nga rules and instructions ang aton nga mga manufacturing or mga vendors in producing sa specific nga devices. Wala kita sang ginatawag nga set of rules and instructions nga gin-organize or gin-set gid naton. So ang natabo, ang mga kanya-kanya nga mga manufacturing companies or mga vendors, they created their own specific nga protocols. So, for example, let us take the example of sa pinakasikat nga computer industry nga mga computers nga ginagamit before, which is the IBM. So ano ang ginahimo sa for example IBM nga company. So they will create a specific nga protocol. So maobra sila sa specific nga protocol para sa ilang specific nga mga devices. So para magana ang IBM nga mga devices, nag-obra sila sa ilang kaugalingon nga protocol. So anong tawag sila nga protocol? So that is what we refer to as proprietary protocols. So that are the protocols that can only be ran by the vendor that developed it. So buot silingon, these proprietary protocols nga ginagamit sa IBM will be used sa mga IBM nga mga devices. So for example, I want to share a data or resources from one IBM computer to another IBM computer. So ano ako nga himuon? So in order for me to connect sa one specific IBM computer to another IBM computer, so I will be using set of instructions. And ano na siya nga mga instructions? In order to connect them, kinanglan ko sang proprietary protocols. So, proprietary protocols nga gamiton ko is the set of instructions nga gin-develop sang IBM mismo in order to help or in order to instruct sang akon nga isa ka IBM nga device to connect with another IBM device. So take note that ang communication will be from IBM to another IBM device. So what if I have another computer? So since we are talking about industry computers, so I will make example which is of the DECnet computers. So this is one of mga brand of computers na ginagamit before. So in order, if I want to establish connection sa akong IBM kag DECnet, so gusto ko mag-connect. But this time, let us consider nga ang
akon IBM computers running only sang ginatawag natin nga proprietary protocols. So, hindi ko pwede madiretso connect or hindi ko makonect ang akon nga retro nga DECnet nga computer is sa akon nga IBM. So, daw ka unfair para sa mga specific o sa iban nga mga vendors and manufacturers nga hindi sila pwede makakonect sa aton nga IBM nga computers. So since ang aton nga IBM is only running sa ginatawag naton nga proprietary protocols. So medyo naghambal ang iba or nag-alma ang iban nga mga manufacturers. Um, Kay para sa ila, daw gina-monopolize na sa IBM ng mga computers ang specific ng mga industries. Why? Paano na siya natabo ang mahambak kita nga na-monopolize na? Because since kilala ang IBM before, so ang kakatabo is sa mga manufacturing companies or sa mga industries, ang IBM ginagamit nila, sumabakal sila IBM computer. So, in order bisan jutay lang danay nga IBM computers. But if they will perform or they will have expansion later on, syempre, hindi na sila pwede ka-connect pa sa iban nga mga devices but they are going to have another nga IBM liwat and another IBM. So in order for any computer nga dapat i-connect mo sa IBM, dapat IBM man imo nga gamiton. So that is hambal nila doon na monopolize na sang IBM ang market. So nag-alma ang iban nga mga manufacturing nga mga companies and that's why later on ang aton nga ISO or the International Standards Organization dra sila nag-establish ng framework for standardizing sa aton nga communication system. Kag dali na develop ang ginatawag naton nga open system interconnection. So or the open systems interconnection nga model. So what is the OSI? So we are going to have this words or para maintindihan kung ano ang OSI. So the OSI model is established in 1947 by the International Standards Organization. It is a multinational body dedicated to worldwide agreement on international standards. So we were able to discuss this one sa previous natin yung mga videos of what is an ISO is. So an ISO standard that covers all the aspect of network communication is the Open Systems Interconnection Model. It was first introduced in the late 1970s. An open system is a set of protocols that allows any two different systems to communicate, regardless of their underlying architecture. So the purpose of the OSI model is to show how to facilitate communication between different systems without requiring changes to the logic of underlying hardware and software. So the OSI model is not a protocol. It is a model for understanding and designing a network architecture that is flexible, robust, and interoperable. So medyo medyo klaro na kung ano ang OSI, kung anong natabo. So, in order for any devices to connect sa another devices of different nga manufacturer or different nga vendor, kinahanglan nag-obey sila sa specific na standard or specific na protocol. So, Open System Interconnection or OSI, OSI model ang tawag sa iban. So, OSI model, in order for a specific nga vendor to para bala ma-market niya yung product, dapat iya nga mga product should obey so kung ano man nga protocols ang ginset sa aton nga sa aton nga OSI model. So anong OSI model? So this will be the ginadissect naton, gin-divide naton or gin-layer naton ang mga specific nga operations ng aton nga networking and data communication. So we will have a layered approach of understanding the data communication. So we are having an isolation of the specific ng mga functions sa data communication. So layer isolation is an important aspect kung mag-understand kita sa OSI reference model. So because it allows sa aton to understand some given characteristic of specific layer. So, and take note, ang kakatabo sa specific nga layer sang reference model naton sang OSI, wala siya
it would not affect sang iban pa nga mga properties of the sang iban pagid nga mga layers. So in addition, ang layering process naton, it permits sa aton nga mga end user to mix and match OSI or other layered protocols. So bisan any pa na siya nga devices, as long as dapat ma-obey gid siya dapat sa OSI model naton in order para mabaligya mo siya subong sa market naton. So we have sang 7 ka-layer of your open system interconnection model, and we have this. So 7 layers of OSI includes first, so we kita sa baba, we have the application. We also number 6 the presentation. We have also session layer for number 5, transport layer for number 4, network layer for number 3, data link layer, and the physical layer. So we are going to have a better understanding and easier nga understanding sang kabilugan nga network layers or the data communication and networking because of these 7 OSI layers. So because of the development of the OSI reference model, there is a certain advantage nga nabutang or na contribute niya sa aton nga industry. So first, we have the inter-vendor operability. So anong natabo? So this architecture, which is referred naton as the open na siya nga architecture. So if may ara sang specific nga vendor, so as long as maka-comply lang siya sa mga protocols dapat nga nakaset on that specific layer, for example sa iyang nga device kung diin ma-operate, so pwede na siya maka-communicate sa bisan ano nga devices. So although may ara man Japon sang iban nga mga companies like for example Cisco, may ara sang sila sa mga devices nga nagagamit siya sa proprietary protocols. So but they still obey sa ginatawag natin nga OSI model. So syempre may ara sila sang specific nga devices nga may mga proprietary protocols. And another one para sa mga users, syempre you have multiple choices ang pwede nimo gamiton nga devices because any of those devices nga ara sa market pwede na mag-function or pwede na maka-communicate sa imo existing nga mga products or devices. So pwede na or may choice na kita because there is an easy ba lang nga interconnection sang products with the products produced by other vendors. So it creates a wider market and it fosters ang competition man sa mga manufacturers. So because of competition yung kaka-create naton, so medyo nag-widen ang market naton and then damo kita sang pwede pilian. Another advantage is the ease of troubleshooting. So syempre, because we are dissecting some layers and we are focusing on a specific layers sa aton nga networking, so but siningon, we will have a easier grasp of what is happening sa sulod sa ating nga layers and pwede naton mabalaan kung ano trouble ng kakatabo. So for example, if you will be working as a network engineer in the future, so mahambal lang na siya, mahambal bi ang imong mahambal kasi imong boss nga, boss may problema ni, and then mahambal lang na siya sa imo nga may problema ni boss ang ini nga network. Then mahambal siya bisi mo sige bi may i-present mi sa ako na kung ano ni ang mga problems and then mahambal siya dun, layer 2 na siya, layer 2 problem. So, if you don't have any idea of what OSI layer is, medyo mabudlayan ka pa. So, if you look at sa aton galing OSI layer, layer 2 is data link nga layer. So, ano nga ra sa mga data link layer? So, data link layer specifically this refer to switches. So, kung network engineer ka, so buot silingon, dapat wala nga lantawon is may problema gali sa switch sa imong network. So, for example, network layer 3 ang mga problema. So, network layer. So, ano na diyang ari dari? So, we have mga routers. So, buot silingon, medyo
aware ka na kung ano lang ang mga specific devices ang kinanglan mo focusan. Kung maghambal ba nga layer 3 problems, layer 2 problems. And also, some of the network engineers are classified depende sa layer nga ginaobrahan nila. So for example, you are working as a layer 2 network engineer. So buot silingon, you will be working with switches lang. So tanan-tanan nga mga switches, so amo na imo nga focus sa network ninyo. If you are working as a layer 3 engineer, you will be working with routers. So may ara ang mga companies nga layer 2, layer 2 and 3 ang network engineers. But silingon, you'll be working with switches and routers. So we are going to discuss that more later on sa previous natin ay sa mga next natin na yung mga discussions. So another way of our another advantage nga ginahatag sa aton 7 OSI layers is that we have an easy understanding. Syempre, because medyo na-zoom in na natin ang pwede matapos sa specific nga layers. So we will have a better and easy understanding kung ano ang gakatabo sa sulod. So, medyo ginpahapos naton or medyo tagaan naton sang specific nga focus ang kada layers kung anong mga functions, ano nga mga devices ang pwede magana sa sinanga specific nga layer. So, we will have more of the discussion kung ano gid bala ang specific, kung anong function of specific layers in the next video natin.